Gura Arkan báñgi aiyóre Mondu Busidong, Rasidongor manúic. Hoóde gura destríkor, gura farar, gura báfi sailé, gura ekkán decór manúic báñgiyóre de asé Bangladecór kemot. Beci bikki, beci, ebbere beci ekkán sóñra zahán mazé zindigi gorédde. Híyanot mazé, Bangladecót mazé, zedún fiyasana ókkol uçér, zedún kolkahondal ókkol uçér, inore to añárattú ebbe lume no báfon sa. Bangladecór mazé zedún hádisa ókkol ór, ziín niki obohoron gorér, dhaháti gorér, zena gorér, bormaci gorér, kúnakuni, inde dhoilla bodhoilla kúnakuni gorér, honda tui ta kúnakuni gorér dinot mazé beca beci maincóttu nila ducconi hásil gorí aró de asé, fathir fore tuli der. Ibá hoóde RSO-r fuainde tuli, RSO-r fuainde maijjé hoiyóre tuli der. Montiri íte ducconi hásil goijjé, mari aró de asé, RSO-r fore, noóile RSO-r fore tuli der, noóile de asé, ARSA-r fore tuli der, noóile de asé, areggúa fathir fore tuli der, ducconi hásil gorér, ba tui no ailé barabari óiye. Keniye hoóde ar, hoóde honó ekkán bair óile mottor hoóde noóile RSO-r fuaindir baza der, noóile de asé ARSA-r fuaindir baza der, noóile honó uggúa fathir baza der. E hádisa iín de asé añárattú bon gorónor, bon gorónor honó ekkán rasta nái. Zarallare te zuab dibo de yían me dahá zadde. Iín gura ekkán decór maincé nila hádisa ódde iín motabe tura mura óibo yó, hoijja kondal no óibo yó ki, óibo yó. Obohoron Bangladec hoóde yían de asé, obohoron hoóde yían de beca beci lamba zobana loi tiyar de asé, Bangladecór yían de asé ubbác. Obohoron, dhaháti, híyan de asé, zindigir abadul abad híyan de asé. Yían mazé Hossá Bazar elaka, yíanor mazé de asé. Híyan ekkán bebecá ói boi táikke. Zindigir abadul abad. Añára ebbe cóñça hári loti Bangladecór mazé zaitam de, yá 30 bosór agottú híya yót óde, dhaháti hoóde iín, baade obohoron hoóde iín, Bangladec yíanor mazé, yían ekkán bebecár dóil, yían ekkán híyanor ar hárai, házai no fare. Beci lamba thaim loi añára de asé yían silsila zari táa zagói de kiyólla. Yían ekkán border hísabe Bangladecór manúic loi, Arkanor manúic loi yían border hísabe. Yíanor mazé Bangladecór eçe háttú aiyóre Arkanot ai fare, Arkanor eçe háttú aiyóre Bormat ai fare. Ar zodi itará obohoron tobohoron gorí ekka ekka dine, dine border ma falda faldi gorí fare. Zaga fa. Hókumote bol gorí no fare. Endilla obohoron gora, bormaci gora, zena gora, baade dhaháti gora. Iín de asé beci lamba thaim loi tiyar de asé, zari asé de héndilla ekkán Bangladecór mazé aziya. Añára Rohingya ye hól gorí faijjum hoódde yían. Yían de asé, honó dhaháti endilla Bangladecór gobormente hól goille faribó de. Añára Rohingya honó hálotor mazé hól gorí yían de asé, hólor mudat mazé zai no faijjum. Cúruttu loi zodi agor foijjonto zai no faijjum, báfiyare kul gorí no faijjum, bono gorí no faijjum. Iín de asé hoitto, decór zora do, kotu diyar hát zora hoddúa, beggún de asé eçe hámaka gura ekkán decór manúic báñgi asé de eçe honó, beggún honó manúic gom no, hóraf ói asé, dhaháti ó asé, bormaci ó asé, beggún meyai zoi asé. Añára Rohingyattu honó takot nái de, iín de asé bon goríbolla. Iínor zodi báfa sinta gorí, añárattu de asé cómot gun félai donnan. Eddur gom no lager, yían de asé cúndor no óibo. Añárattu ehón murubbiye hoiban osol ziyán asé, fathi loiyaré laiggóro. Fathi loiyaré tuáñra forók gorí so. Bangladecót mazé fathi gorédde híinor duara óibo né náki, noóibo né náki? Hé? Ar ARSA alikine gorédde híin óibo né náki, noóibo né náki, ítara gorédde sóiyi né náki, nosóiyi náki? Hár uggúa murubbi ókkolottu, hár uggúa Rohingyattu de asé, zari bari sári don sa. Ezzonor takot de asé, ezzonor rakón nan, híyan de asé, báfa sintar mazé no aiyé. Tuáñr zoriya zodi, tuáñr fathir zoriya zodi kessú no ódde óile, tuáñr fathir zoriya kessú ói no ódde óile, Arkanor mamala híyan de asé tuáñre, tuñí nizere nize cúri diyaré de asé, zibár duara óibo, híyanor mazé zaibolla tuñí kucíc goró, híyanor mazé taid dibolla tuñí kucíc goró. Zibár duara ham óibo, tuáñr duara ham no ódde, tuáñr mazir duara, tuáñr de asé fousor duara, tuáñr hamor duara, tuñí zodi honókkan ham no dekó de óile, honókka uzutor mazé no aiyé de óile, tuñí yían sári diyaré, zar duara ham óibo, taré de asé tuñí kobul goró, koumoré híba dehái do. Tuñí nize yó hoó de mui falana fathir mazé accíl, ibár duara kessú ham no óibo, tuáñr nizor rastagán nize kúli do. Kiyá tuñí honó aziya tuñí ham goródde yían tuáñlla no, tuáñr egana guccílla no, tuáñr hándanolla no, tuáñr aijja faijjalla no, tuáñr de asé decíttalla no. Gúra Arkan biccárilla 50 60 lakor, ekkán 60 lakolla ham goródde ettor ekkán hama. Há? Noóile honó tuáñr egana guccílla goródde no, tuáñr ekkán hándanolla goródde no, tuáñr fualla goródde no, tuáñr decíttalla arilla farilla goródde no. Gúra Arkanor mazé zedún 20 80 lak manúic asé, inolla héttor ekkán ham goródde héndilla hamoré. Tuñí de asé yían mazé, duror mazé betala fori tágonnan. Aññí uggúa fathi gorí honó ekkán uwaiza tulí no faródde óile, tuáñr fathir zoriya tuáñr zodi honó ekkán faisala no aiyé de óile, tuáñre tuñí nize nize yíantu lori zaiyaré zibár duara ham óibo híyanor mazé tuñí dohól ó, híyan mazé tuñí de asé biyasana do. Ó Rohingyar, tuáñrattú gairot tákile, tuáñra zodi cúndor gorí decólla ham goródde óile, zibár duara ham óibo, híbar duara tuñí híbaré taid do. Tuñí goródde fathi, Bangladecór mazé fathi gorór. Hoto bosór goillá, hodún lamba thaim lóti goijjíla. Tuáñr fathir andaz tuñí no buzór né? Há? Tuáñr mazir andaz tuñí no buzór né? Ki óibo, ki no óibo? Hánna cúnke jahannamot zaibálla kucíc gorór. Tuáñr zoriya, tuáñr fathir zoriya, tuáñr mazir zoriya, tuáñr de asé kabalar zoriya zodi kessú no ódde óile, tuñí zari bari óiyaré yíantu neeli zaiyaré, zibár duara ham óibo híbar mazé tuñí taid do na. Tuáñr uwaiza ki? Illa 20 80 lak, 70 lak gúra koumolla ekkán ham gorédde, ettor ekkán hamor mazé de asé tuñí aziya illa sadaron ekkán rastar mazé zaiyaré fori tákodde óile, tuñí uggúa hosúr gor, hosúr bon mani no ni tuñí uggúa. Tuñí ki koumolla ham goródde? Kiyólla ham goródde? Yíane tuñí ziyót mazé fori táikko de yían mazé ki tuáñr fuainde fuainde faida faibo? Ki tuáñr egana guccíye faida faibo? Ki tuáñr hándane faida faibo? Ki tuáñr decítta gúra hát faraye faida faibo? Ki faida faibo? Be torika yían mazé fori tákodde yían mazé. Tuñí aijja 8 9 bosór man fori táikko de yían mazé ze torika loi, hé torika loi ham goródde yían mazé. Báfa sinta yían de asé, asóle ham honnán gorá foredde. Hár duara ham óibo de. Yían de asé tuñí ezahari gorí ar tuñí koumoré buzó. Ami noóile falana zahár mazé accílum, mui etokkal accílum, mui de asé yíanor duara kessú no dehóm, añárattú de asé ehón falana zahár zaha foribó, falanar fúañti sáat diya foribó. Tuñí híyan baade, hín baade ar ki deikkó tuñí duniyair mazé? Ki deikkó tuñí? Koumoré, Allaré, Allaye ki tuáñre zindigi bór koumoré zulum goríbolla behé duror mazé tuáñre lagai diyé de né? Kobulor dur háiye de né? Tuñí yíantu lori só na tuñí? Há? Ar hotókkal táiba, bicí lamba thaim loi tuñí Bangladecór mazé fati gorór, fati gorór. Tuñí yíanottú zodi lori no faró de óile zindigi labadul abad. Te tuñí uggúa de asé endilla zulum goródde maincór yían, maincé yían no kobul no háibo né. Tuñí zulum goródde, tuñí de asé zulumor yían mazé asó de, tuñí zulumor fati de, tuñí zulumor cíkar de yían de asé koume tuáñre no dekíbo né. Koumottú hoó no foré, tuñí nizeré nize zulumor yían mazé báfi sinti, buzí sinti, hoói fari baade, yían mazé táikko de óile. Te tuñí uggúa dare duniyar mazé daftar óiya zulum kor no óiba. Zulumor rastar mazé zindigi abadul abad tíya táiba de, tuñí ekkuare moron abadul abad tuñí hoiyá zetokkal asé, etokkal de asé, ekkuare mazé dahait buliyaré de asé, ekkuare duniyattú afate zaiba goi de. Ei hítara edún hosto gorí aré tará de asé, añárar deccán hári lodde yían de asé, kiyólla gorí buzailo, buzai farer. Añára begairot né náki, añárattú lou asé né náki, añárattú, añára gorír ki, añára keén gorír, keén no gorír. Nizeré nize báfon sa. Ekkíni gorí ze honó ekkán farar mazé ehón añárar Arkane bol faito de, hár ekkán farattú zodi maincé hámala dito, hár decór hár farar maincé zodi Arkanor uzu hámala dito, tuáñr farar mazé tuñí hoói faro de, háttú foicá asé, hone jáhator laikká, hone foicár laikká, hone murubbir laikká, hone elómor laikká, hone maskoror laikká, hone moloir laikká. Iín hon tokkar maincóre hon zahat diya foribó de, tuáñr farar maincóre tuñí zano diya. Te aziya zodi endilla farar manúic zodi tuñí decót mazé tuñí uggúa murubbi accíla de manúic, tuáñr hotá 10 zone fúni de endilla manúic, tuáñr zoriya de asé, guñça fara de asé, hámala ódde héndilla ekkán zahat mazé, tuáñr hotár duara, tuáñr hámalar duara, tuáñre izzot dito de héndilla uggúa manúic, tuñí uggúa héndilla uggúa moloi sáb, héndilla uggúa maskor sáb, héndilla uggúa de asé, beci dami murubbi, hélom asé de murubbi, hén hodún manúic zaiyaré zodi Arkanolla zodi tuñí honnót asó tuñí ehón, tuñí hon zahat mazé asó, Arkanolla báfa sinta goródde hé lainor mazé. Tuñí yiántu aiccó 9 bosór fán, tuñí zodi, tuñí ziyán mazé báfa sinta gorór, híyan mazé zodi tuáñr fáisalagan tuñí ze fathir mazé laimmó, ze zahat mazé laimmó, hé zahar fáisalagan zodi tuñí guñça koumoré aní di nofaródde óile yíanor nofálossán. Te zindigi bór híyan mazé zodi tái zaibolla soódde óile, te tuñí ki Arkanolla ham goródde náki Mog Bormalla ham goródde? Tuñí zodi rasta héndilla báfi sinti nozaiyaré abadul abad híyan mazé tái zor goi dile honó ekkán zodi nizor farar maincóre tuáñr zoriya de asé, endilla farar manúic ettefak óibo de héndilla uggúa manúic tuñí. Aziya betorikar mazé zodi zaiyaré tuáñr hóiyattan tuñí tin zinga haçai felódde óile, tuáñr anuwali nosoloré tuñí ki dhufái felór, ki tuñí bálai gorór, anuwali nosololla ki gorór, ki nogorór. Yián de honó tuáñr hándani mamala no, tuáñr ekena kucír mamala no, tuáñr aijja mamala no, guñçar kuthi kuthi manúic faida hásil goríbo de tor ekkán mamalar hamot mazé zodi tuñí yián mazé zaiyaré háite fori táikko de óile, tui añárar koumoré añára dhufái félai diyan de asé, añára nodekír né, dekír né. Báfon sa, beci gairot gorón sa, kán to e Mogor fáite Malaysia táiyore engori buzái dedde héçe. Tará tok de buzái diyum, ódot táiyore, ódot táiyore nizor farar manúiccúnore ettefakot aniyore decór uzu hámala keéngori diyum de. Fiyárar bolo bol. Ehón decór notiza uçí nuaiyé de kiyólla, hár ekkán farar manúic, hár ekkán farattú hámala don accíl de hétolla decór mamala uçí nuaiyé de. Ín añárattú báfon sa. Engori nizam mari táki, kinigiri tuñí na asé, lorodde sorodde híin oriyó de asé, honó ekkán dam nodor, ba honó ekkán de asé, hotábattára nohór, honó uggúa farar maincóre uggúa murubbi mocora nodor, decór babote. Tuñí gairot goródde añárar théngor tolottú zobin keéngori hára felaiyum de yían. Bidecót za, baár decót za, baár decót za, bakkon híin beci, beci adana dorozar ham. Arkan zodi gile goi añára zindigi abadul abad óde óde maincór sebor tole, maincór théngor tole zaiyum mone ni óde de. Arkan gile goi furai giyé goi né, zindigi abadul abad óde to ar anuwali nosol, baár decót ar ki? Baár decólla keéngori añárattú aijja uijje, foran tákite, dór tákite, gaat mazé dór tákite de asé, nizor ottónolla báfa sinta gorí saiyé na. Baár decóttu neeli giyé goi de, giyé goi óde óde añárar futis ziyan de asé, añárar anuwali nosol. Baár decór maincé háibo, suibo, baade zindigi Kanada zar, ya baár decór mazé dehón né cúndor maiya baba, ibá añárattú laibo, tuáñra ar nodiyum. Hé hoilé hone bisar gorí faron né? Kanadar mazé, New Zealandor mazé, zibá cúndor maiya baba asé, ibáre asé añárattú, añára cúndor gorí izzotor sáte raikkum loi zargói. Kessú hoi no faror. Te añárar koum ín de asé, e raijjo yíanor mazé fori táikke no ni. Toi aziya eçé moró uddá, añára tuáñra dile manúic hotábattára hoidiya, falanar fua hode, hoto hotábattára, hoto hoto salak kualar, hoto hoto barik kualar, hoto hoto giya kualar, hoile hodde bout manúic asó. Ó Arkanor gairot ola morotfuain óile, tuáñrttú ki foroz óiye, tuáñr fore ki óiye, yían ekkán tuñí ehsas goró, tuñí ekkán neelai do, ar uggúa maincóre dawot do. Nizor théngor tolot zobin zargói de yían báfo tuñí. Añárar nofsór mazé ziyán goille Arkane Mog Bormaye nofsór mazé honnán gola diyé der, hé? Ibá hoó de folanar fua, hé? Ibá hoó de dosonar fua, hé? Ibá hoó de folana, hé? Ó mar, in ar hínsa in de asé, no zargói, kolofor mazé zor dóri giyé de tolla.